Kurang ajar. Kurang ajar. Eh, Rapi, apa? Siapa mereka ini? Cie. Olga, ini mereka semua personelnya musikalitas. Heboh ya! Heboh! Semua penonton ada di sini heboh! Gue ini gak ngerti ya. Kalau setiap jam 9:30 ada dahsyat semuanya heboh. Pasti. Bukan cuma penonton ada di studio. Pemirsa di rumah juga pasti heboh juga. Wah, ada Raffi sama Olga. Buat cewek-cewek kalau ngeliat kita pasti suka, Pi. Ibu-ibu Suka. pasti ngeliat kita suka, Pi. Nenek-nenek. Nah, nenek-nenek. Eh Olga, lu tau gak nenek-nenek yang ompong aja ngeliat lu pada senyum semua. Iya. Selamat pagi. Iya. Coba gua dong. Coba sekarang. Raffi. Selamat pagi. Aku pagi hari ini ganteng nggak? Biarin. Olga. Tapi yang pasti Raffi, Apa? Hari ini ada siapa coba? ada Kangen Band. Apa yang kau rasa, apa yang kau punya, Terus, terus. apa yang kau rasa, apa-apa aku punya. Bukan gitu. Dan juga hari ini kita kedatangan bintang tamu dari Malaysia. Siapa itu? Winnie K. Ini. Iya. Dan ada satu lagi. Siapa tuh? Tiket. Mana? Mana tiketnya? Bukan tiket ini Olga, tiket band. Lu tuh kampungan banget sih. Oh, tiket band. Iya. Tapi kita tuh berantem, sayang-sayangan, cela-celaan. Tapi enggak Olga, pokoknya aku janji sama kamu. Sini tangannya mana tangannya, tangannya? Hah? Tangannya mana tangannya? Kamu mau pegang tangan aku? Iya. Nih, Tangannya mana tangannya? Olga, pokoknya aku akan selalu di sini menemani kamu di dahsyat sehidup semati. Sehidup. Aduh, kangen bandnya semangat, nyanyinya penontonnya juga tambah semangat. Hebat, hebat. Hebat. Tapi Olga, ngomong-ngomong, ini Dodi kemana? Satu personilnya kok nggak ada? Oh lagi sakit. Lagi sakit, Dodi. Dodi. Cepat sembuh ya sayang ya. Wah. Pakai sayang-sayang. Raffi, Olga itu orangnya penyayang. Hei Olga, Ya. kalau mereka tuh pas namanya kangen band dikangenin lu, empet band, lu tuh diempet, lu nggak ada yang demen. Kurang ajar ya. Eh, kangen band tadi nyanyi lagu Doi ya? Doi. Iya. Ntar mau nyanyi lagu apa lagi? Doyong. Doyong. Siapa yang mau doyong? Eh. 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 Eh, Lagu Tile. selingkuh aja lah. Hah? Lagu apa nih Kak? Selingkuh, selingkuh, selingkuh. Lagu selingkuh. Selingkuh. Wah itu lagu selingkuh. Tapi Gue gak akan pernah selingkuh. apa Olga? Gue gak akan pernah selingkuh. Lu gak akan pernah selingkuh? Raffi. Gue juga gak, gue selalu setia orangnya Kak. Ah, kamu cakep banget sih, Win. Hei, hei, hei. Ini Winnie yang dari Malaysia kan? Iya. Kenapa? Kok pegangan tangan sama Olga? Kenapa? Ya. Rapi. Hah? Sekarang Winnie ini jadi pacar aku. Apa? Iya. Olga jadi pacar Winnie. Apa kata dunia? Pi, lagian juga Winnie gak suka Pi sama lo, Pi. Dia itu bukan tipe lo. Coba, coba. Gua tanya ya. Tanya aja sama Winnie. Winnie. Eh, bentar, bentar. Iya. Gue kayak mau nyebrang kan dengan. Nih coba Olga, gua tanya sama Winnie ya. Winnie, Ya. lu sebagai wanita normal, lu punya akal sehat. Iya. Lo belum sarap. Lo pilih mana? Dia atau gua? Olga. Hah? Ya. Stop. Dia What do you think? Walah. Gaya lu waktu dia. Enggak, gue dan pilih siapa? Olga apa enggak gitu ya? Olga. Iya. Ustaz, saya tanya dulu, Windy kenapa kamu pilih Olga? Karena gue ini kekasih gelapnya dia. Dia macho. Macho. Iya. Apa karena dia kekasih gelap? Kekasih gelapnya dia. Kekasih gelap? Iya kan Windy mau nyanyi lagu Kekasih Gelap. Oh. Ya udah deh kalau gitu kita sambut aja Windy dengan Kekasih Gelap. Hai, kita mau request dong nih lagu Aura Kasih yang judulnya Marilah Bercinta. Puterin ya, dadah. Kasih. Kita dari mahasiswi API Perbanas Jakarta mau request video klipnya Marcel Berhenti Berharap. Halo Dahsyat, gue lagi pengen video klipnya Niji nih yang terbaru, judulnya Akhir Cinta Abadi. Boleh dong tayangin? Tolong diputerin ya. Ya. Aduh. Sakitnya minta ampun. Emang sakit banget Pi kalau ditusuk dari belakang. Sakit banget Pi gue kalau ditusuk dari belakang Pi. Pakai lagi. Ah, emang sakit ditusuk dari belakang? Sering banget Pi gue begitu Pi. Ah, lu sering nggak? Tapi gue orangnya sabar. Lu sabar. Oh. Gue orangnya sabar. Maksud lo apa sih ditusuk dari belakang? Ya gini Pi, banyak kan kita sama temen, sama sahabat, sama siapapun, sama orang-orang, kita selalu ditusuk dari belakang. Oh. Ya tapi sekarang Pi, gue hidup mah walaupun gue sering ditusuk dari belakang, gue nikmatin Pi. Iya. Kan? Oh. Maksudnya Olga itu lu tuh suka dihianati sama temen sendiri. Iya, biarin aja deh Pi. Yang penting kan Tuhan kan melihat kita bahwa aku adalah orang baik. Iya. Tapi emang muka lu tuh memang muka orang susah. Kurang ajar. Kurang ajar. Raffi, apa? Siapa mereka ini? Olga, ini mereka semua personelnya musikalitas. Musiknya itu tinggi sekali, Olga. Maksud lo? Ini band tiket. Band tiket? Band tiket. Semuanya tuh sebenarnya wah udah berkecimpung di dunia musik tuh udah ada yang lama. Tapi ini mukanya kepada berubah-berubah mulu, Pi. Gue bingung. Berubah-berubah, lu tanya dong kenapa berubah-berubah terus. Kenapa sih ganti-ganti mulu band lo? Ganti-ganti personil, ganti-ganti band. Ah, iya benar. IQ lu gimana sih IQ lu? IQ jongkok. Oh, IQ gue, IQ kepek. Iya. Yeah. Kenapa ini tiket itu berulang kali berganti personil? Gak apa-apa ganti personil, yang penting jangan ganti-ganti bini. Yeah. Gue tersinggung nih Olga nih. Ah, lo tuh belum apa-apa aja tadi udah minta nomor telepon Winnie. Iya. Wah. Ini belum dijawab. Oh, iya. Astagfirullah. Takut ada pelo tuh. Ah, udah nggak perlu. Pelo, Raffi tadi minta nomor telepon Winnie. Apa adalah? Ya, kamu nyanyi lagu apa? Hanya Kamu Yang Bisa, single terbaru dari Hanya Tiket. Kamu Yang Bisa. Yoi. Hanya aku yang bisa. Iya. Aku bisa juga kok. Raffi, apa? Penonton hari ini benar-benar gila. Weh. Pokoknya Olga, penonton dahsyat kali ini benar-benar dahsyat. Nah, gue menghargai para penonton yang ada di sini ya. Gue kepengen ngambil salah satu orang untuk merequest lagu. Iya. Oke. Biar gue yang nunjuk. Gue merem, gue yang nunjuk bagaimana? Boleh. Simsalabaim, simsalabim. Simsalabim, si Olga kejepit. Gue milih lo karena baju kita sama-sama kuning. Siapa namamu? Ini nih ada mic-nya nih, ngomong sama mic. Puspa. Hah? Puspa, Bu. Nama si lu siapa? Puspa! Ya. Namanya Puspa. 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 Sebelum kamu mau request lagu, joget dulu sedikit buat aku. Coba. Kamu joget. Nyanyi, sambil nyanyi. Seperti Jangan, Winnie jangan. K tadi jogetnya. Ya. Jangan. Oh, Itu Puspa aja nyanyi. lagunya SC12. Jangan kau halalkan. Iya, gak apa Bu. Ini. Lu seakrab jangan pegang-pegang cewek gua dong. Gua mau request, gua gak mau request sekarang, cepetan. Ye, maksa mau request. Mau request lagu apa? Ada. Ada. Ada lu, gua gak suka. Wah. Sini. Ngomong kayak lagi gua banting lu. Mau lagu apa? Lu mau lagu apa? Mau lagu apa? Jangan sampai lu lagu-laguan ya. Iya. Mau lagu apa? Baiknya. Baiknya Olga. Lu mana tadi setengah-setengah? Ada. Ada. Baiknya. Ada band gitu. Bilang ada band, baiknya. Oke. Kalau gitu, Olga. Bagus. Sedih ya lagunya Olga ya. Kekasih Coba. yang dulu hilang. Makan aja mic-nya. Iya jangan dong Pi, beda dong. Kekasih yang dulu hilang. Gue BBB, weh. Lo kalau nyanyi begini jadi kayak Asep Irama, Beng. Rapi. Apa? Tepuk tangan sekali lagi buat Kangen Band. Bagus. Lagu-lagunya Kangen Band, ya kalau gue lagi di mobil gue suka dengerin lagunya enak-enak. Iya. Yang ada lagunya 14 hari apa tuh? 14 hari apa? 30 hari kematian. Bukan, coy, nah, juga. 14 hari. Bintang 14 hari. Oh, bintang 14 hari. Bintang 14 hari. Enak-enak lagunya, Pi. Coba gimana lagunya? Aduh, nggak tahu lah gue, pokoknya tahu deh lagunya. Lu bohong, lu bilang tiap hari dengerin lagunya, ditanya lagunya apa. Bukan, lo tahu sendiri, Pi, lagu yang gue tahu aja belum tentu bisa gue nyanyiin. Ini Ya. dia makhluk ajaib. Tapi gue mau nitip salam dulu. Nitip salam lagi buat Cindy, Inji, Jejep, Sedi, Yuli, ponakan Dede keluarga Depok. Buat Jenap, buat Ruli, buat... Juga kirim salam buat Luna Maya. Iya. Oh iya buat Agnes, dia lagi nonton SMS gue. Buat ya. semuanya, buat seluruh penonton Indonesia, buat Bapak Presiden juga yang nonton. Salam semuanya. Ntar nyanyi lagi ya. Enggak. Nyanyi lagi. Enggak, Nyanyi sama ngaco. Kak Olga. Hah? Nyanyi sama Kak Olga. Ya udah, berarti gue hilang deh. Dahsyat, titip salam juga ya buat Angels Night. Didu, Molan, kita sayang Kalian sama kalian semua. semua. Iya, lagunya Akhir Cinta Abadi ini gue tujukan buat seluruh masyarakat Jakarta aja deh gitu kan. Semoga aja cinta ini benar-benar abadi di mata orang Jakarta. Oke? Lagunya Marcel tadi buat sahabat kita Jojo sama Si Item yang lagi patah hati. Sabar ya. Oke pemirsa yang di studio dan juga di rumah, sekarang saya udah sendirian. Si Olga udah mau ke rumah sakit jiwa, dia mau benerin otak. Kasihan Olga. Tapi nggak usah khawatir ya. Besok pokoknya bintang tamunya kita nggak kalah. Mau tau nggak ada siapa aja? Ada Mas Romantic. Yeah. Terus juga ada Anggi. Anggi maksudnya ada Anggi. Juga ada Ronaldisco. Nah, pasti penasaran kan sama Ronaldisco. Tahu nggak Ronaldisco itu siapa? Pokoknya tipenya, ciri-cirinya Ronaldisco itu yang rambutnya keriting. Pokoknya dia lucu banget. Yeah. Dan satu lagi ada yang ganteng besok mau tampil saingan gua. Dudley! Wah! Lo kenapa histeris denger The Adlis? Ganteng. Ya udah deh kalau gitu saya Raffi Ahmad, saya pamit ya pokoknya. Besok kita ketemu lagi, oke setuju? Tapi nggak usah khawatir, saya punya persembahan terakhir. Ini dia Nugi dengan Lentera Jiwa. Dadah, assalamualaikum.